Hello, ripengrang, namchikso sakantiko ine ge·gipin video-na, da·alni video ong·gen mo, an·chingni dictionary mo, English to Garo dictionary mo, an·ching bajalni kubri jakkalna gita nangjawa, an·chingni phone-on donga mo, an·chingni phone-on an·ching ra·bate, an·ching iarangko translate ka·na gita man·aigen mo. Baniko man·gen an·ching da·o nai mo, Play Store-nikon man·aigen, uni gimin na·simang niangbo mo, maidake kal·na nanga, maidake dakna nanga mo, na·simangna da·o mesoken mo. Ia application-ko mo, Play Store-nikon man·aigen, na·simang mo, description-o link donga, na·simang direct link gita click ka·e, download ka·e, install ka·e jakkalna gita man·aigen mo. Ian mo, ia application mo, ian English to Garo dictionary mo. Ian an·ching bajalni kubri ra·na gita nangjawa mo. Uni gimin mo da·o an·chingni sena ong·ode mo, iano sena gita man·gen iano, ia English-niko Garochi translate ka·na ong·ode mo, iako step nanggen mo. Da·ode Garochiko English-ona translate ka·na sikode mo, iako step na gita nanggen iako. Iako indakemina English-china seminang search ka·na sika ong·ode, iako step-e mo, iako step-e. Da·o an·ching English-chi mo. Chanchipema an·ching example-na mo. Indakemina search ka·ode mo, uan Garochi ong·jok mo. You inakba mo, you inakajok ian. You. Inakajok mo, you inakba inakajok, open step-e nibo. Ian mo, na·a na·simang ian dake nikna man·e mo. Uan dake nikna man·e, indake minang da·ode mo. An·ching voice-ko aganako knana sikenchimoba. Ia donga mo speaker dakgipa ia donga. Kosako donga ia. Iako step-bo mo. Iako step-bo aganaigen mo. Ian da·ode Garochiko mo. Garochiko English-ona translate ka·na sika ong·ode mo. Iano step-na nanggen iano, iano, iano. Dake. Da·ode mo. Oh, ong·kusi, sorry. Technical gimin da·o mo. Anga ine sebo mo Garochi. Anga ine seakode. Da·ode iako step-e nibojok mo anga dakgipako. Ia mo. I am dake se mo. Dake nikai an·ching bajalni kura jakkalna gita nangjawa mo, tangka nangjawa, an·ching phone-on donga. Uni an·ching phone-on jakkalna gita man·aigen aro phone-on ra·batkame an·ching translate ka·na gita man·aigen mo. Garochina iako step-bo, Garochiko, Garochi seminang English-chi translate ka·na sikode. Dake minang mo English-chi ong·na ian iako siskana nanggen mo. Iano step-e minang kosako search ka·na gita man·aigen mo. Na·a mai kattako am·engachim ia kosako search ka·na gita man·aigen. Iano mo. Aro ia kosako donga three line mo, three line step-e minang na·a banoba kattarang chu·ongdapjokode na·a ino taridapna gita man·aigen mo. Ia add your word mo ia. Bisongni nikchangarangko mo dongchangarangko na·a taridapna gita man·aigen mo. Iano add your word dake minang iano mo. Word-ko see meaning-ko sena gita man·aigen mo. Na·a. Dake minang iasan mo da·alni video-ni, dake minang na·simang download ka·e jakkalna sikode na·simang description-o link dona, iako na·simang ia gita re·angemang na·simang install ka·e jakkalna gita man·aigen mo. Ia namgipa an·chingna chol ong·a mo, an·ching phone-on ra·bate an·ching dictionary-rangko mo da·ode search ka·na gita man·ainok mo. Dake minang da·alni video-de iasan mo, ine nisenggipa sakantikon mitela aro bye bye.